Uluntu luhamba emaxethukeni ukuze lufumane amanzi. Le sele iyimpilo kuluntu lwaseMbudu. Bagcwala kule mifula besela nezilwanyana. Amanzi asinawo nje kwawona ke wona ke sitya neenkomo, sitya neehagu kule ngqushu siyo ize ufumane amanzi vuka ngo-2. Abamelwane bayancedisa kwabo sele bekhulile. Omnye wabo ngubuyiswa Simayile. Incedwa kunantsiya umama utata umgoduka ngawo mina angayanga emsebenzini athathe acela izibhakupaku ahambe ondikhela amanzi echurha. Siphila ke lo mpilo asinamanzi as from inantsika i-20 years I think iphelile singenawo amanzi abo sikha emifuleni. Kude kufuphi kulo mfula imeko iqatsele. Siwabukela amanzi kwi-TV kodwa thina sifumana into kube khona nento yetanki zamanzi. Urhulumente bethetha ngetanki zamanzi thina sifumananga nalozo tanki zamanzi. Sisafarile nje kule lali komile. Siyasokola abantu abamsidlala amanzi. Noma benibona ndisikha lapha sicake kucengela amanzi ayile nto ayiyo. Siye sizame noma ijiki ke sifake nento kuthiwa yi-alini siwacengise pha ezindlini. Umasipala.Ababahlali Tambo ufumana ubunzima ukubonelela ngamanzi. Abahlali basentsimbini abafumana amanzi ngenxa yokuba apho atsala khona kwi-water treatment plant yaseLusikisiki ifumana uxinzelelo olumandla nanjengoko abantu abaninzi bezitsalele amanzi ngokungekho semthethweni. Ucoceko lubalulekile ngelixa le-COVID-19 kwaye ukungakwazeki ukuhlamba izandla kuluphatha kakubi uluntu kule ngingqi. Ndingulwandile Mbulali, eLusikisiki.